Cuaca mendukung Can Sidul. La bâdâ kokalan, kedua rè padâ. Cuaca mendukung, pas dâ' emma rè morèn rè pasar sè kedua rè, ya. Songko' mèra, songko' konèng. Hari ini lapangan Serak becek-becek basah. Becek-becek basah. Ada tim Dedeli. Buh, paghi' amonyè. Ambu ka, ambu ka. Enga' kambun jâ. Palang. Palang jâ' amonyè. Alè'na apa jâ, tuh? Shin Tae-yong. Bânnè. Betul, naruwa Pak Gredor. Oh, Paul Aseng. Oh. Torik. Ngangghuy plastik sakalè, Rik. Ini plastik, Rik. Tapi, sorry. Tak gelar kecelep. Ngetren barang. Ini sapi mono anu dari Sumenep, cora' rèng-orèngnga. Sapi dari Sumenep. Ini, guys. Nyaman tak tahu. Ya. Tres, ayo pasang bendera. Tres. Tres. Mari pasang bendera. Bendera mari pasang. Bendera mari pasang. Coba di Cangkaro kè nganga. Pesen anu, ro. Bânnè apa nyaman? Jhâghung è attassa tomang, wah. Iyâ, Don, kerena kabbhi, mon coba kena pangan. Cangkaro kor anga', kor. Jhâghung sangar. Nyaman. Jhâghung tas poro, apa nyaman, ro? Sepa', ro, ha? Bâdâ sè mekar, bâdâ sè enjâ' dâ' iyâ rowa. Bo mon popcorn na ta' anu ra, ma, pasongakan ghâbus. Enjâ' mon jhâghung tas anu rowa, tas tomang rowa. Iyâ. Pas depan nga'-anga', wah, wuh. Engko' komen kok story terus engko'. Mak bisa ngare terus. Oke, guys, ada sapi yang mau dilepas ya.